tes tes tes. Salam oras madi hita amanami inanami Oma dihita bodarion partangyangan pamuhai di huriata adorang sota mulai partangyangan marhadolaton do tuan debata parjulu mahita martangyang di bagasan rohatabi martangyang mahita. Amin. Tapuji matuata marede mahita bukede nomor 10.
marhite-hite guar ni debata ama, doot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doot guar ni tondi parbadia. Amen. Lehon matu Jehovah hamuliaon ni guarna, marsomba mahamu tu Jehovah, mamakke pahean na marhadohan haleluya martangiang mahita. Ali di bata na maringan di banua gijang, na mga rajay sa luhut na tinoppa, madok maliate ma rohanami tuho, ay di patimbul hodo parsauran nami di bornginon. Marsada ni roha hami mandok maliate tuho, ay huingot hami do asini roham, dohot pasupasum na dilehonmu tuganuk hami be, hodo na mga ramoti, hami di taon nang salpui, mamulus ragam ni aka na masa, hodo debata na punang ulo nami, atong sahat di homa hami, jalo ma pamujion dohot parsoban nami tuho, leon gogo dohot habisuhon tu hami, di namumuhay sa luhut pagkabesan nami di huriam, atong di homa tama puji-pujian, asangapon hamuliaon rodi saliling liling na. Amen. Udul mamu. Tabegi makor sian punguan lansia, diuruti tim doa, diuruti muse sian punguan inahana.
Ini siapa? Oh ini. Ya. Nggak apa-apa.
Marede Mahita, Ukede nomor 36 sada ayat sada. Dengan situ teduh memuji Debata Jehovah Nasumimo Nasai Tokong Basa dengan Hatani debata turpuk epistel di pertanyaan pamuhai di Boringon imana tersurat di 2 Musa bidu 34 ayat 20 sia saat 25 tajahama marsikap soring. Jadi dinatuati Musa sian dolok Sinai uhut patiup-tiup na 2 lei panindangion di bagasan tanganna dinatuati ibana sian doloki alaidang diboto Musa nang marsinondang sisik ni bohinai ala nang makatai ibana dohot Jahuba. Jadi dibereng Aron dohot sude halak Israel Musa ape idama nunga marsinondang sisik ni bohina dari bagian nasida dohot ibana. Jadi di jauh Musa manasida gabi mulak nasida tu ibana Aron dohot sude iduk niluhutani laus makatai ma Musa dohot nasida. Jadi usoni orang dohot sude halak Israel gabi dohot Musa manasida sude halak dohot Jahuba ibana. Jadi dung tolhas hatai di hataun Musa tu nasida dibain masada pakukupi tu bohina. Alain masuk mesin Musa tuan Jahuba naya katai dohot ibana dikasih pakukupi ayah dohot ibana jadi dohot ibana dikatakan makhluk halak Israel akan dimahut ibana. Rak mahita. Jadi ila halak Israel makuhi Musa wala sinundang sisi bohi di Musa gani pasuan Musa makuhi di bohina pai masuk ibana Musa pai dohot Jahuba. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Tabegi makur sian punguan ina diuduti gabungan ama dohot wik tengah.
Papuji matuata maredde hita 5:8 ayat 3. Tabegima korsian wik perserahan diuduti punguan ina glori solafide diuduti muse wik Makassar sada. Glori solafide.
Yuduti Wik Makassar Sada. Tangyang Pangundianon. Tawasada maruhata martang yang maeda. Ale Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Memuka Januari 2024 sahat 1 Desember 2024. Na di bagasan satahun na bulu na salpu Tuhan. Toktong ho madungani kami. Toktong ho mangiring-iring pardalanan ngulu nami. Dang hutagam kami Tuhan, bui kami mamulus tahun na buruki, tahun na salpui Tuhan. Sude ala asidot holong ni rohamdo hupahu sorusor kami di bagas rohan kami. Di bagasan sadariot di ombaso Tuhan di bornginon, bongot kami siatau na salpu, masuhan nami do di bagasan sadarion tahun yang baru 2025. Toktong ma Tuhan di pahu soro-soro kami di bagasan rohan kami.
ala pangiring-iringmu doot asin roham. Dangalani hagugo nami, dangalani habisuhon nami Tuhan. Hubulus kami tahun asalpu do tahun baru Tuhan umasui kami kurang aka namasa dohot si pamasomu alai alaha porsion nami diiring-iring ho tod dinang daging nami nang sude aka ulo nami ulo ni huriam di hakabipe kramat jation. Hami patita parladom nang doh sudi aka ruas nyuriam ama nang ina nang doh sudi aka danak sudi ruas nyuriam di bagasan pangaramutiomu di bagasan naifason toktong Tuhan di baiko di leoko di hami dang margugu hami Tuhan anggo sohodo pakirimu ningulu nami alani Tuhan neng boluson nami ma naing dalono nami ma Tuhan saat pengujung di Desember 2005 dakku boto kami namasa dohot naing pamasomu alai bohrak siana porsion nami Tuhan olan homa pangundion nami homa Tuhan nami jala partano bato nami di saluhut ngulu nami atong Tuhan jonok maho siak kami Roma ho tua di tonga-tonga nami marhite totim badongani mangiring-iring huriam di nanaing hobason nami udutna mamuka pamuhai di pertangyangan sadarion di tahun 2025 Tuhan jala manguduti mamuse Tuhan pertangyangan ganup di bagas manang di jabu-jabu posrohan nami Tuhan ukapi marohat roha nang pikiran sudi ruas nyuriam asa ingan nasida dibuka roha nasida olu nasida majalo pertangyangan Tuhan ala disido nasida majalo pasu-pasu nasida ganup parhiti amai Tuhan marite pertangyangan Tuhan di bagas nasidai asa marhai pason na di bagasi na majalo ho Tuhan di dalam buka pertangyangan sadarion satu nama uduti Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Suaksoni ma nang parmingguan nami. Nang sude matahe Tuhan. Aktivitas nami nang ngulu nami, nang dalono nami, nang uduto nami Tuhan. Olako nama upangaso kami. Dada pikiran nami. Dada mangusadi hami tu pikiran nami hagugo nami Tuhan. Alai homa Tuhan jala di bata nami parsobo nami. Di bata nami sasada. Nahu porsial kami di bagasan sadari Tuhan posrohan nami siana mabuka dok mengunjungi pasataima pertangyangan pamuan nami di tahun 2005 tarlumobi nang disudi aka korkor aka ruas ni huriam na pinajong-jong Tuhan na pinukan nasida kor na mamuji dalam nasida paritian nasida Tuhan pasang apoko atau pasu-pasu salut na sida Tuhan di akan latihan na sida di nalau paradihon aka edi na manguduti Tuhan di hari Minggu nang di pertangyangan toktong maho Tuhan manganan hati uron ni suara do pikiran asalas rohani sudi nama biki jalarlas roham Tuhan di nama biki sudi aka puji-pujian aka edi na pinasahat ni ganup punguan-punguan kornang padul suara na subui hugu hari nami ganup marsada-sada alelunga jongjong di huriamu Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami suaksoni matahe Tuhan sato kinai naing tangihon nami mahatam na pinatolasnya manami yang padita peringotan siaan di bagasan pertangyangan nami pamuayo Tuhan pargugui nasida di dalam papatarhon pasahaton hatam Tuhan ojak mai Tuhan mian mahatami Tuhan suatu tu bagasan rohan ang pikiran nami asa ima mangarajai sudi aka ulau nami pambayanan nami Tuhan jala ganup aka nanaing sitangyo nami musi Tuhan udutna buka maroha pikiran nami asa ujako kami hatam asa tarjalo kami hatam
Ima pengajaran di kami, ima Tuhan na toktong hatami mabuat kami tu sudi dalam ngulu nami. Asa lomum mana saut Tuhan upatu pahami ubayan hami di ngulu nami dang loma ni hami. Asirah maroham Tuhan di hami nang di mulak pe hami anon nang di mulak pe karuas nyuriam duk sipul acara pertanyaan anon. Homa Tuhan majoloni pardana sida manopot ganuk bagas nabi manopot ganuk Tuhan keluarga nabi di bagas roha dot uluk-uluk mana sida Tuhan cupang ganuk tu keluarga nabi dung nasib pula non pertanyaan anon pada oka permarahan leon hai pason saksoni matahe Tuhan nang di puduma nami ganuk pe anon Tuhan di bagas nami bi upasa taima daging nang todi nami tuho. Homa Tuhan menggunggumi kami. Bongoti kami Tuhan disugut manugut nai Tuhan asa tiur lakan kami jalabui kami marnida nang si dalam nami Tuhan marhite aka aktivitas nami bu iluton nami nang parkirejo nami tarlumobi ma pakko basa nami diuriamon hakawi pikramat jation. Atong Tuhan galedo daging nami todimi ma Tuhan mampargugoi kami. Asimaroham di kami Tuhan gok aka hurangan nami di hadapan munabadi Tuhan sesama salut nai Tuhan mulutung pe nagabe dosa di hadapan munabadi badiado Tuhan sesama dosa nami asimaroham di kami Tuhan oma tangiang nami elek-elek nami nahu sombo kami di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan kami martangi yang kami itu. Amin. Tapigi makur sian paduan suara LPK diuruti paduan suara Immanuel longi diuruti musai paduan suara Napo Sebulung.
Paduan suara napo subulung. Lahu manomu hatan itu hatta marede mahita sian 730 ayat sada dohot 2. Rohina ulini
Asini rohama dihamu doho dame sia dewata amata do sia nanakna Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Oras madita saluna hatani dewata dihita di pertangyangan pamuhai di huriata HKBP Kramat Jation imana tersurat di 2 Korintus mamuka sian ayat 12 sahatu bid 24 ayat 2 songonoma didok disih. Marhirasni roha situtu dohami atong mangasahon pakirimon nasaibalga dakku tiruhami be si Musa nama kukupi buhina asaunang dibereng hala Israel ujung ni naulu salpui alai gabe takang dorohana sida airu disadarion tong do tertutup perjanjian lama juppa dijahai lauso diukap dope ala hola di bagasan Kristus di pasohoti ulu tahe Rudi sadarion peak do pakukupi di atas rohana sida uju dijaha surat nisi Musa alai disimulak rohana sida madapot to Tuhani buaton nama pakukupi Tuhani do todi jala ia disito dini Tuhani disido haluaon alai anggohita saluhuna akan asinodangan ni hasangapon ni Tuhani sohukuk buhita bau-baun nama hita gabe tudos turupana madapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhan ni todii biduopan ayat sere 2 songonod didok ope ala nau kujalo hami tohonanon siap pangasina di hami dang merneluja hami sado kutulako kami do akan abuni akka si haila honoton aidang marakal hami jaladang marlau kubai kami hatani dewata hasitongani do hupa batar hami gabe jongjok kami terdaun ni rohani saluhutna jolma diadupan ni dewata ido yang go sahatna hurian itu hatta di luas debata do hita nueng marlas ni roha apala diari sederion dumubima di pamuhai ni partangyangan di huriatta HKBP Kramat Jation jala porsia doau songolas ni rohaku rora nang las ni rohamuna nuaeng lumubima dapai hutihut kur semulana sahat tukur naposoi luar biasa mulu tarenuk kota pa ihut-ihut sude kur nakingani ima padatta di pamuhai partangyanganon ala nidak kolam mabigi hita alai ta pa ihut-ihut hatanai jalai mata padat tuture bata apala di bornginon jala patardo sude dia dupen ni dewata dangadong debuni
boydo honon dibereng dewata do manang nasiap partodiot talahu mangedehoni mamadetoni tuadupan ni dewata. Asa mulu sian mata ni hapur syaot tado mamerengi puji-pujiani las marohani debata mabigi puji-pujian nata batu bigihon apalah di bagasan bornginon jala dipadatai tapadat todo tuadupan ni debata sude ngulu tahun holan sian ibana dong. Jala di kesaksian nata pabuai tapadat todisi huhut tasaksihon pabua sian si ete hot tape satu tikion holan alani asini rohani dewatado laho memargugi kita mamulus sudia ketiki parasian nanilehon ni dewata tuhita. Jadi sian kurtai nunga pala sikop dirahut marhite hata ni debata natabigi di bagasa tikyon di naung di loas dewata hita laho mamasuhi minggu estomihi ima sai homa gabi partanobato adiau natabigi nakingan edei kuri di sima sudi songo dia mahalak na martanobato tu debata atik pe na pungudisor radang apala sudi ma boto tanobato ate alayak kana tumua atar di boto dopi jala dialami ala ro na tunguna rupani saya marcarita do songo dia do halaki ditiki masa penjajahan. Jadi mulu tanobato ni halakinin na itor digali do. Jadi di nagina linor rupani tanon diduduk memuse sagijang nangadong nama boto idia tanobato idi bae. Alai mulu ropen nakamortir nangadok kalahina hona nang guseda. Selamat dunesida ala martanobato tu na binainda sidei. Jala memang bulu pinayutiut kesaksian yak kada dudu na julu memang luar biasa do. Pengalinggumion ni tuani di bangsot talungu bima dihita. Adorak so sahat do pehita tu kemerdekaani. Jala lau sayho tu sido nang tobi ni minggu tu minggu naneng ro di minggu estomihi. Saya homa partanobato adiau. Jalan bulu sudehi tanuang naro di pertanyaan non mangokuhoni tu adupan di dewata. Bawa ibana do partanabato atta ibana do perlinggo mata jala holan ibana do. Natuk balua hokita di sima dame lastro hatta laho mamulus tiki parasian nanilehon ni dewata dope dihita. Asa marhite partangyang ngabornginon di pada tahun 2000 di dewata adong manang napiga nanaing dohonon ni hata ni dewata tu hita di pertanyaan pamuhayon na berjolo hobar tu tobi minggu tari minggu di pangido do siak kita marhite apostol Paulusi asa tapapatar sodang hamuliaon ni Tuhani. Jala macarata apala di bornginon papatarhon hamuliaon ni dewata marhite pengakuat tak kesaksiata di sude natabulus tikina salpui betul-betul demata madongani hita. Mangurupi hita di hagaleota jala palua hukita siya nakahaguguton dohot akahamaolon di perdalanan ni nguluan. Jala marhite kesaksiata di bornginon tababua do pabua hot do pakirimota di debata namanok tong madongani mamasu-masu nguluta saha rudi obaso
manang dohonon pakirimon macai nal ta saksihot di bornginon jala tahirim babua alani pakirimonido ubana sude hitana hadir di sombar situtu lahu memuji Tuhani jala mulu songonau sendiri tohodo hape nahubigi narohakku ame mga dorok sa pertanyaan anong ngagudangin na siya ruas di huria na madok di kape pertanyaan so nang dorok ba mauwes do habe ruas di huria keramak jatiot di pertanyaan jala adong dosada ubuak kesimpulan siani babua sude do habe ruas ni huriat tahakabibi keramak jation makilalahon mulu mengulu di bagasan tangiang manang pertangyangan ngulu ni sada-sada halak di sima sonang rohana laho memulus tiki parasian nanilehon ni dewata atu hita jalaum manuai kuberek perbuena sia sudi kur nakingani ikirahamu do noeng narohakku do jala masih rai-raina sudi akka judul dia kakuri mulo nakingani sia judul li tobik mingguta ima estomihi tabigi nakingan akka amama ate laho mangedehoni pewahon pebua memang holan dewata taido partano bato anda tutu jala dada hulana mana yang banyak sioni tu adu peni dewata alai sudi hita nah hadir di son jalamulu taulahu padat tadi bornginon marbual-bual ma pasu-pasu di dewata pasahaton natuhita di tahun 2025 manang dohonot tama gabe tau pasu-pasu madihita tahun 2025 on marhite padatta na tapadat tuadu pani dewata alai didok nakingani ikon ulahunot tadi nuaing buhado hita mangulahoni di bagasa tahun 2025 nido nuaing sutung butido macete bukur nuaing borgenok kape sebetulnya daktar inukon dakta hayati ahadu padat tadisi manang dari berupa ni holam ma asal ma dedehon asal ma hadir riba di pertanyaan pembukaan ni alam memang segudang do halak na tertugut pangilaila ni portibio gabe daksa todina bela ho mangedehoni do mamadatoni tuadupan ni dewata mulu taring tu pakirimon kebaran na paling murah ima ala adok sihirimon daun muli disima persitutuon lahu mangulahoni atik pegudang akarintangan akahamaolon gobarana jepek ima sedahalak nama buka kobun di hutan apa taboto mamulu di hutan rupani kaulok akadia hala do aka na asing gudang disi alaya lapak kirimon na jalanunga di berek kalak nama buka tobak ngarupani holam marhasil dia sehali sampai 25 tahun terus marhasil terus berbuih alani manang na mohope dihilala di hari manang rope aka ancaman disi ala tubak kirimonido ibana sai diula ibana doi jaladada dua tulu bena berhasil alani pakirimon nai bui tarpatu pak ibana Uriana hina holongan itu hatta ahado naik pakirimot tai mana yang data sukun di pertanyaan perjulon ahado no belga pakirimot ta dadi ba pasti do hononna muludung mangulu au di bagasat Tuhani sonang marohak kunin jalan marhida ka judul de tarakyani pe anggotong na berkaitan dohoti babua mulu rapot Tuhani
sahak manang pasu-pasuna itu hita. Jala mulu lansia naking madok ala tiki parasian waingon buhado hita dinabarpada di bagasa tikion babua ikon mangulanadengkan idong kapalan na hinalomohon di dewata kita mangulanadengkan seliling di luas dewata hita di tiki parasianon. Jala buhado hita babuahoni di perjalanan ninggulu tadohok makajong jokoni sahak rudi tikit tenuai doh jepek buhado hita nuaing makatidakot Tuhani iman nuaing nagabe sirenukonota ai satu nuaing bilang do pinangakasiutok Kristus dang barani makajong jokon Tuhani di perjalanan ni nguluna. Jalam arhite pangajarion ni si Paulus di bagasa turpukon tuhuria Korin ala di hati hai sai mar bolok-bolok do huria Korinon jala raguru nasida babua si Paulus apostol di Tuhani dia mah bukti na bue berengon nai babua ho rasul ninna alai barani dong si Paulus madok babua ibana na tinodo na pinilik ni Tuhani dido ibana ma hamuma bukti babua na dituduh dewa tahu laho pasahatu berita nauli Tuhamu dido ibana ma ai hamudo surat ni Kristus nabui jahaun ni halak alani molo bui di perbuih kamu na pinangido ni Jesus nama koko pamu hamuma tutu surat ni Kristus jalan molo di hita nuaing bohado hita patudua pabua hita surat ni Kristus pabua manang buhape hamaolon alai dang ulu hita laho makalupahon si palua hita do jepek buhado hita di ngulu taon makajongjokon Tuhani di perjalanan ni nguluta takuboto ya di bigang beriton jadi mungkin tulapon ni halak batak maharuaw adong menegijong nebulur rupani itu ibana parang berbudar-budar muse parang naon baru olah satu kuda sada ise Kristen di son nina makop sudi dangong nabarani di dalam saya dangong nang nabaran nang kosalak di kudio pidi bana muse itu kudi na pedua hon ise Kristen di son nina lah saya warutar hon ibana ma parang nga nagajangong isi bedang adong lawang useng ibana tu lapo na petuluhon ise Kristen di sonin na rupani baru adong ma na tua-tua di si di do au Kristen do ayah karo amangin bah Kristen do hamu so kamu nang gusedak mengalusi ai nama dok tuhamu do berburu au naking dah tahu ili na belga asa tabuati ninna asa dok tabulmu na di kodion ninna lemak mak oh manasi dia rupani ima perjolong ektor biahatom babiar hape hola disukku do ise Kristen di sonna dangadong nabarani boydo honota boydo poso-poso ubaranian siak kita atik penaung berpuluh tahun kita mengikut Yesus ai beritahu ni nateka di Depok Maratna dokonnai jadi natorasna tak ya lupa butuh sekolah minggu lai masuk madak dan otu TK HP diluati dangarong sekolah ni halak Kristen jadi di TK kolan salah ngamasian 40 halak
Jadi roh guru nama dok, sebelum kita memulai pelajaran kita, semua mengatakan wassalamualaikum. Saya bukan Islam, saya Kristen. Mengapa saya harus ikut? Maaf nak, saya pikir nggak ada orang Kristen di sini. Indah rubani. Nah yang berengota di sini idope dohonon poso-poso alai barani bana makajong-jokon babua si hutok Kristus ibana. Omman waeng nagawi pergumulan di hita. Pohado hita mamadato tu dewata babua dang maila hita madok guar Jesusi si pelua hita di nguluton. Ai satu noeng ragudang dope hitaon mulu mangat dikudini silum torial ikokui nama songoni mebiri woto halak Kristen ibana nang wartangiak pedang wartangiak osa ada pergumulan do di hita jala ido sabotulna naik tinogutu kuni hatan debata di bagasa tikyon marhite pangajarion ni si Paulus ala nunga songgo pamuliau ni Tuhani tuhita alani ikon hajong jokonota ibana di perdana ngudutta molo didok si Paulus dang songo simusai hamenina dihukumi do buhina di namar sinodang inin taingot di nalau tu dolok sinai si Musa di nama katai do dewata opa puluari opa pulu borngin marhite pakatayon na do debata gabi marsinodang mabuhina mulido nakiksisik ni buhina gabi songo debata ma ibana dibereng siaron nang akapengituai ni ala Israel di hati hai ala nga tradisi na sida manangi sena mereng buhin debata ko mate dangadong nabui mangudu ala nido didokon asa hukupan nabuhini si Musa asorang mati na sida sudi. Ima pemahaman di badan narubi. Jalaido na niajarhon ni si Paulusi ay sa hatun waeng ninna. Mulu dijaha perjanjian lamai say hukuk bope dang ukap ay bastion ay holan Kristusido nabui mangukapinin. Namar lapatan holan akan di bagasa Kristus do nabui mernida dewata. Mulu di perjanjian lama sudi halak na mangida dewata ikon mate alai di padanai baru ala di Yesus si balua hitai dang mate behita nama merek Tuhani alai gawi mengulu mahita. Idola siroha ulupuluk dihita sahak rodio bason. Jalan mulu di luas dewata hita di tahun 2025 Allahumma muka partangyangatta. Jalan berpada kita di hadapan dan nasun badiai. Tagohi mapadatai di bagasa tahun 2025 on. Sahak manang pasu-pasuna tuhita saluhuna. Mulu didok aktana porseai songon haudo di topi batangaek ninna. Majarar urakna jala dang mabiar ibana di luguniari. Alai saya toktong dorata bulungna ala di topi batangaek. Lausongodido akasiu to Kristus molo sakabona doho Kristusi sai nada pota pasu-pasu do ibana disadok perdalanan ninguluna alani sutunga dombe di tahun 2025 nate syarwasta nama nolak pertangyangan ido go barata pabua nasakabona hita do Kristusi nama uas toktong rapon ibana marhite pertangyangan di tonga-tonga ni huriatta. Ada gudangan sak kita rupani mulido jaungna pertanyaan au neng tu luar kota do akelen na asing
dohot si delia maja dak tahilalado pe pabua mulu tajalo partangyangan di tongan ibagasta Jesus do natagokon roho tu tonga-tonga di bagastai lau pasahato pasu-pasuna di tonga-tonga di keluarga. Atik pesabutul na lahu mamasuhi bagasta manaksi bagadik tuan yalak batak sai di dok gabe bagas partangyangan ma bagasod dihaminin. Jala sabutul lain na pinangirun dewata bulu barani kita mameretuni tu dewata bagas taiga be ingara partangyangan sudi mahita mauas mangido partangyangan di tongan di bagas tabi asa saha pasu-pasu ni Tuhani tuhita tu keluarga ta lungu bima di tahun 2025 on. Amin martangyang mahita. Tuan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang tamado hai madok mauliate tu dupa muna sunbadiai di Bornginon di balgani holong muasini roham nang pasu-pasum nauk pinatongotongom mutunggulu nami nariluas hohami madoho di partangnyang pamuhai di tonga-tonga di huriam hakabipi Kramat Jation marpada dohami nuaik tu dupa muna sunbadiai pabua ikon barita honon nami guarmu nasun badiai jaleku kajong jokonon nami habal gaommu disadok perdalanan ninggulu nami pergugui mahami Tuhan marhiti todim asa margugu hami maka tidak koko maka jong jokoko disadok perdalanan ninggulu nami Tuhan dinaro ruas ni huriam madapotoko tu bagas joromon. Saya pasu-pasu mahami saluhudna tujuluanon nagabi hasahatan di pasu-pasum. Padame paso nang rohanami. Laho majakuko di tonga-tonga di bagas namibi marhite partangyangan na pinatupa ni huriam. Ay marhite na roho tu tonga di bagas nami. Di sido saha nang pasu-pasumi tunggulu nami alani sai patau mahami saluhutna majakoko di tongan ibagas nami di tahun 2025 on di sude ruas ni huriam toktong do pasaton nami torupa munna sun badiai asa pasu-pasuam muaria dohok borngen lahu makilalahu sude pasu-pasung do dengan dibasam si pasahatom mutunggulu nami dia kana marsahid lehon hamalumon dia kana marukil leo pangapulion asa sado ruas ni huriam marlas ni roha makilalahon padonganyommu di ngulu nami atok tangihom matangiak pangiduan nami nahusob bahok kami holad di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajakum mahata ni dewatang marede mahita laos tapasaha mapiliat tano muli tuharajaon ni dewata marede hita. Hallelujah.
ma pertanyangata di bornginon, rak mahita mangidohon di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang, sai minar bedia maguarmu, sai o maharajonmu, sai sauk malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hangugan siapari, sesama dosa nami songon manesa nami, di dosa nidongan nomor dosa Tuhan. Unak kami tugiu tu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay hodo na puna harajau, dohot haguguun, roja sangapon saliling-ililing na. amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus, holongi rohani debata ama, doho parsaoran ito di berbadiama, madongani jalama masu-masu hamu saluhutna. Amin. Horas madita saluna. Oras. Oras manginang adong do di para di huriatta, snack, dohot kopi, dohot teh, ada orang setopangan, parjulu mahita martangyang. Martangyang maita sian serep ni rohanami do Tuhan mandok maliate tu ado pamu Tuhan ala toktong diliako dihami hai pason Tuhan nunga ibu rohanami Tuhan sian hatami na dipasahat na posomi dihami Tuhan si panganon partodion nunga dipuji hami Tuhan ho marhite puji-pujian nami ende kor nasian ruasmi Tuhan marsada-sada las maroham dipuji-pujian nami Tuhan alanya Tuhan sian asini roham do Tuhan di para di huriam do Tuhan si panganon di hami Tuhan neng hasaketun nami Tuhan alani Tuhan pasu-pasu Tuhan si panganoni gabi gogo nai baru madi hami Tuhan mulai Tuhan di bata nami molo penok kami Tuhan pihak di podoman nami Tuhan pasu-pasu mudo hami Tuhan asa sugut hami Tuhan dungo di bagasan lasini roha boy hami Tuhan mangula ulang nami hombar tulomo ni roham di bagasan Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin asini roha nasihat Tuhan Yesus Kristus dot holong di bata ama dot parsaur Tuhan di parbadia ma nama ngaramoti hita saluna amin.